Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. A'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Muslimin muslimat sekalian, kita masih akan menyambung penjelasan tentang bab yang keempat, Talbisul Iblis. Bab yang memperkenalkan kita kepada istilah talbis dan ghurur. Al-Babur Rabi', bab yang keempat, memperkenalkan dan menjelaskan kepada kita apa itu talbis dan apa itu ghurur. Sebagian daripada penjelasannya telah dipelajari pada siri yang lepas. Ghurur sebagai yang sering diterjemahkan sebagai terpedaya, tertipu oleh diri sendiri, yakni al-khida', terpedayanya seseorang oleh diri sendiri. Menganggap dirinya mungkin baik, mungkin sempurna, ada satu kisah atau sirah nabawiyah yang hendaknya menjadi panduan bagi kita supaya kita dapat mengelak daripada sifat atau ghurur ini. Bila kita perhatikan sirah perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hina su'ila an kathrati ta'atihi ma'a annahu qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh istri baginda Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, kerana kagumnya Aisyah kepada ibadah Nabi. Nabi ini sangat kuat beribadah, maklum seorang utusan Allah, sedangkan dosa-dosanya telah diampun, sama ada dosa yang telah lepas atau dosa yang akan dilakukan, itu pun jika ada.
Lalu untuk apa Nabi beribadah bersungguh-sungguh lebih rajin daripada sahabat-sahabat yang lain? Walhal baginda Nabi kalaupun ada dosa, dosanya dah diampun. Kalaupun Nabi ini ibadah karena ingin masuk surga, surga dah terjamin. Kalau Nabi beribadah karena takut dicampak dalam neraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah melindunginya daripada apinya. Tapi Nabi memberitahu bahawa ia melakukan ibadah bersungguh-sungguh itu, kata baginda, afala akuna abdan syakura, bukankah aku belum menjadi hamba Allah yang bersyukur? Di sini sangat menarik. Seorang insan yang telah mencapai kemuncak kemuliaan, seorang manusia yang paling faham dan paling mengerti tentang Allah, zat yang berhak disembah, seorang yang maksum, tetapi ketika ditanya kenapa melakukan ibadah begitu kuat sekali, sementara sahabat yang lain yang tidak setinggi darjahnya seperti baginda pun tidak melakukannya, Nabi jawab, afala akuna abdan syakur, bukankah aku ini belum menjadi hamba Allah yang bersyukur? Artinya, di sini kita mendapat pengajaran yang sangat berharga untuk mengelakkan diri daripada ghurur. Ingat, ghurur adalah kejayaan syaitan dengan talbisnya terhadap manusia. Syaitan kerja dia talbis. Sesiapa yang termakan talbis syaitan, maka ia akan dijangkiti penyakit ghurur. Itu sudah pasti. Bagaimana mengelaknya? Nabi bagi contoh, apapun yang kita lakukan, sehebat mana pun ibadah yang kita buat, sebanyak mana pun amalan kita, setinggi mana pun ilmu kita, sebanyak mana pun jasa kita dalam kehidupan, lihatlah semua itu terlalu kecil bila dibanding dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kita hakikatnya belum mampu mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah. Jadi kalaulah nak dibuat perbandingan antara jumlah, antara kuantiti dan kualiti nikmat Allah kepada kita dengan kuantiti dan kualiti ibadah kita kepadanya, ibadah yang kita lakukan jauh sekali, terlalu kecil. Orang yang selalu memandang ibadahnya sangat kecil, masih sedikit, kurang sempurna, karena fikirannya tertumpu kepada anugerah Allah, kurnia Allah, ghurur itu tidak akan ada. Terpedaya dengan merasa dirinya sempurna itu tidak ada. Tertipu bahwa dirinya hebat itu tidak ada. Yang ada merasa dirinya kurang, dirinya lemah, dirinya tidak punya apa-apa, kerana semua itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keduanya, dalam sirah nabawiyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita setiap kali kita selesai, setiap kali kita usai
melakukan satu-satu ketaatan, perintah yang dibuat atau larangan yang ditinggal, jangan sekali-kali kita lupa memperbanyak istighfar. Jangan sekali-kali lupa mengucapkan istighfar setiap kali kita usai melakukan ketaatan. Ima ketaatan itu dengan melakukan yang disuruh, ataupun ketaatan itu meninggalkan yang ditegah. Hadis yang popular sekali selepas kita solat, Nabi suruh istighfar, Nabi suruh puji Allah, Nabi suruh sucikan Allah. Bahkan lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Muzammil. Sebelum Nabi suruh kita, Allah dah perintahkan kepada nabinya, Nabi perpanjang kepada kita, Nabi panjangkan kepada kita. Di dalam surah yang ke-73, surah Al-Muzammil, ayat yang terakhir, ayat yang agak panjang, tetapi di bahagian terakhir itu Allah suruh kita, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, faqra'u ma tayassara minhu, baca oleh kamu apa yang termudah bagi kamu daripada Al-Quran. Suruh baca Quran yang mudah ni dalam solat maksudnya. Wa aqimus solah, dirikan solat. Wa atuz zakah, dan bayar zakat, berikan zakat. Wa qaridullaha qardan hasana, dan beri pinjaman oleh kamu kepada Allah dengan pinjaman yang baik. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallahi wa khaira wa a'zama ajran. Apa sahaja kebaikan yang kamu lakukan untuk diri kamu, niscaya kamu akan dapati ianya, yakni kebaikan itu ada di sisi Allah dalam keadaan lebih baik daripada perbuatan kamu dan lebih besar ganjarannya. Ayat-ayat ini yakni mengandungi perintah dan suruhan Allah. Suruh baca Quran, suruh salat, suruh zakat, suruh bagi pinjaman pada Allah, suruh buat yang baik. Selepas kita buat semuanya, tengok ayat selepasnya, wastaghfirullah, minta ampun olehmu kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Kalau kita disuruh oleh Allah memohon ampun dan bertaubat, bila kita terlanjur melakukan kesalahan, dosa, senang kita nak memahami perintah ini. Bila Allah suruh kita mohon ampun kerana terlanjur buat dosa, imam meninggal yang diperintah, buat yang ditegah, senang nak faham. Tapi dalam ayat ini kita disuruh memperbanyak istighfar justru selepas kita melakukan segala yang diperintah. Apa tujuannya? Sebagaimana sabda Nabi tadi, amalan Nabi tadi, supaya kita jangan melihat amalan kita itu terlalu besar di hadapan Allah. Orang yang melihat amalan yang dibuatnya besar,
lalu merasa dirinya baik, ini gurur. Setan sangat suka. Sangat-sangat suka. Benda yang tak baik dilihatnya baik. Ini kan gurur namanya. Orang yang minta ampun selepas buat yang disuruh, merasa bahawa amalan yang dibuatnya tadi mungkin tak sempurna, mungkin kurang banyak, sedangkan dia mampu buat lebih. Mungkin tidak secantik sebagaimana yang diharapkan, yang diminta oleh Allah. Maka kekurangan-kekurangan yang pasti ada ketika kita melakukan yang disuruh oleh Allah tadi, ya kita tutuplah, kita tampal dengan istighfar banyak-banyak. Bukan sekadar istighfar kerana merasa yang dilakukan tadi tidak sempurna atau kurang sempurna, atau bahkan jauh daripada kesempurnaan dalam pandangan Allah. Semasa istighfar itu hendaklah diikuti, disertai dengan perasaan takut. Jika sekiranya amalan yang penat dilakukan itu tidak diterima sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah, dikabarkan oleh Allah di dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60. Ini untuk menghilangkan gurur. Tadi saya katakan, gurur sangat bahaya. Gurur itu kejayaan talbisul iblis. So, bila orang gurur melihat yang tak baik menampak baik, melihat yang tak boleh dianggap suruhan. Sudah terbalik. Di dalam surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23 ayat yang ke-60, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Dan orang-orang yang mereka memberikan apa yang mereka telah beri, atau dan orang-orang yang mereka melakukan apa yang mereka dah buat, maksudnya yakni mereka orang-orang yang telah buat yang disuruh dan tinggal yang ditegah. Selepas buat yang disuruh, tinggal yang ditegah, wa qulubuhum wajilah, hati mereka takut, annahum ila rabbihim raji'un, bahasanya mereka itu kepada Tuhan mereka akan kembali. Ayat ini dahulu telah kita bicarakan. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang ayat ini. Siapakah yang dimaksudkan oleh Allah? Orang-orang yang takut ini selepas beramal dia takut. Aisyah kata, ya Rasulullah, adakah yang dimaksud oleh Allah dalam ayat ini orang-orang yang hatinya takut? Itu yakni alladzi yasriku wa yazni wa yashrabul khamr wa yakhafu Allah azza wa jalla. Ya Allah, apakah yang dimaksudkan oleh Allah dalam ini? Yakni orang yang terlanjur mencuri, yang terlanjur berzina, yang terlanjur minum arak, dan yang terlanjur buat maksiat-maksiat yang lain, yang oleh kerana itu dia takut kepada Allah. Itukah mereka? Itukah yang dimaksudkan oleh Allah? Qala, Nabi bersabda, la ya binta Abi Bakrin. Oh, bukan wahai anak Abu Bakar. Bukan itu. La ya binta Siddiq. Oh, bukan mereka yang kamu maksudkan wahai anak Siddiq. Lakinnahu alladhi yusalli wa yasum wa yasum wa yastasaddaq wa yakhafu Allah azza wa jal. Mereka itu adalah orang-orang yang solat,
orang-orang yang puasa, orang yang bersedekah, dan orang yang melakukan amalan-amalan kebajikan yang lainnya, dan dalam keadaan takut kepada Allah jika sekiranya amalan itu tidak diterimanya. Tengok. Jadi setiap kali dia buat yang disuruh, lepas buat yang disuruh atau tinggal yang ditegah, dia memperbanyak istighfar, minta ampun. Jangan-jangan yang dibuat itu tidak sebagaimana yang dikehendaki, atau jangan-jangan amalnya itu tidak diterima. Sebab itu di samping mohon ampun jika ada kesilapan dan dia hampir dapat memastikan memang ada kekurangan, bila dinilai daripada menggunakan kacamata Allah Subhanahu wa taala istilahnya, dia terus menerus berdoa, taqabbal minna innaka antas samiul alim, taqabbal minna innaka antas samiul alim, sebagaimana dilakukan oleh Khalilullah Ibrahim alaihissalam semasa mendirikan Kaabah, menyusun batu dinding Kaabah. Itu amal soleh Khalilullah. Takkan Khalilullah tidak ikhlas? Allah tentu ikhlas. Nabi Ibrahim yang bergelar Khalilullah ni pasti ikhlas melakukan amalan. Anak pun dikorbankan, takkan belum mencapai keikhlasan yang tinggi. Apa ujian Allah yang Allah berikan kepada Ibrahim yang Ibrahim tidak berjaya melaluinya? Semuanya telah dilaluinya dengan jayanya. Allah sendiri mengakuinya. Wa idibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Sungguh pun Ibrahim ini telah mencapai kemuncak cintanya pada Allah yang dipanggil khullah. Dan sebab itu Ibrahim mendapat gelaran Khalil ketika melakukan ibadah terakhir dalam kehidupannya, termasuk ibadah terakhirlah. Sebab tak lama kemudian Bang Ibrahim ini sudah berada di penghujung hayatnya, yakni mendirikan Kaabah. Baginda Ibrahim tak renti-renti sentiasa berdoa, wa idh yarfa' Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Dan ingatlah ketika Ibrahim meninggikan, menyusun batu Kaabah dibantu oleh putranya Ismail, tak putus-putus berdoa, wahai Tuhan kami, terimalah amalan kami ini. Taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Tengok bagaimana khawatirnya Khalilullah ini setiap kali melakukan yang disuruh. Bila ini diamalkan, gurur ini akan hilang, lenyap. Sebaliknya, kalau seseorang beramal dan dia yakin amalnya akan diterima, atau paling tidak ada ketakutan yang amalnya ditolak, ya, yang ada guru lah, akhirnya merasa dah baik. Aku merasa hebat sungguh amal aku tadi, bagus sungguh lah. Lebih-lebih lagi kemudian coba akhirnya membanding-bandingkan dirinya dengan orang lain. Saya fikir saya cukup bagus lah daripada dia. Dia itu apa? Solat pun nampak macam main-main ni, kerja pun main-main. Waliyadzubillah, ta'udzubillah. Tanpa kita sedari sudah lama kita dipeluk oleh syaitan. Tanpa kita sedari kita sudah lama dipeluk oleh iblis. Itu kejayaan talbis. Coba jika Nabi Muhammad SAW, manusia yang paling agung, paling mulia di sisi Allah, itu pun tidak putus-putus istighfar setiap kali usai mengerjakan yang disuruh. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apabila pertolongan Allah telah tiba, wahai Muhammad, Makkah telah engkau berjaya, engkau bebaskan, dan engkau telah saksikan ramai manusia memeluk agama Allah, maknanya kamu berjayalah dalam menjalankan tugas kenabian dan kerasulan. Bila Nabi dah berjaya sebagai Rasul, adakah Allah suruh Nabi berpesta? Tidak. Allah tidak suruh Nabi meraihkannya dengan bakar mercun atau bunga api.
Yang ada fasabbih, sucikan Tuhanmu, bihamdi rabbik, dengan terus memuji. Dan jangan lupa wastaghfirhu, minta ampun banyak-banyak. Ingat perkataan ghurur bukan hanya dalam ibadah, tapi juga dalam masalah duniawi. Lihat sajalah bagaimana kita, seakan kita maknanya ya ini lebih adil daripada mengatakan dia orang. Kita ya. Tengok aja bagaimana perangai kita bila kita menang. Ada yang menang kemudian menangis istighfar, minta apa ya Allah, ampunlah dosa ya Allah, karena hamba-Mu ini menang, minta ampun ya Tuhan. Ada? Ya, kalau ada tolong kirim salam. Itulah ghurur. Biasanya menangis yang kalah. Wah, kita kemenangan kita baru terpilih jadi PM. Pengurusi masjid maksud saya, bukan PM yang besok-besok. Baru jadi PM, pengurusi masjid. Belum PM yang betul-betul. Inilah dunia sekarang ini penuh dengan guru jemaah. Kasihan diri kita. Setan berpesta. Sedangkan bila nak ke apa Rasulullah SAW yang tak punya dosa, amalnya hebat, berjaya menjadi Nabi dan Rasul, Allah sedih akui, iktiraf di penghujung kerasulan kenabiannya, jangan lupa banyak-banyakkan istighfar. Nabi Ibrahim Khalilullah mendapat gelaran Khalilullah. Tidak ada satu amalan yang lain melainkan semata-mata karena mencari keridhaan Allah. Anak disuruh sembelih pun Ibrahim lakukan. Itu pun masih khawatir setiap kali buat yang disuruh. Tak jemu-jemu baca Rabbana taqabbal minna, Rabbana taqabbal minna. Kita hanya perlu itu sebenarnya menghalau setan. Sebab tidak mudahnya masih melakkan daripada guru. Sebab itu dia latih. Tengok ya. Ini yang kedua. Nabi ajar istighfar banyak-banyak. Setiap kali Quran suruh dalam surah Al-Muzammil. Dalam surah An-Nur bahkan disertai dengan rasa takut. Sampai mohon kepada Allah supaya Allah terima. Istighfar itu satu hal, surah Al-Muzammil. Disertai dengan rasa takut dalam surah Al-Mu'minun. Kemudian tidak putus-putus mohonlah merayu pada Allah supaya amal itu diterima dalam surah Al-Baqarah. Kenapa? Bila kita dapat membiasakan seperti itu, amalan itu tiba-tiba menjadi nampak begitu kecil sekali dalam pandangan kita. Karena kecil, karena tidaklah seberapa, tapi kita tak nak Allah tolak, akhirnya kita merayu supaya Allah terima. Tapi lainlah kalau orang tu melihat amalnya hebat, merasa hebat, banyak, luar biasa, orang lain pun tak boleh buat, ya akhirnya dia fikir otomatik Allah akan terima. Ini salah. Itu namanya gurur malah ya. Wa'iyadzubillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, satu di antara sifat Nabi, perasaanlah yang Nabi rasakan selalu, dan ini diajar oleh Rasul dan tentu kita pun dah amalkannya. Setiap kali Nabi nak berdoa, kan Nabi tak pernah tinggal satu ucapan, subhanaka la ukhsi thana'an alaika anta kama athnaita ala nafsik. Tak pernah tinggal Nabi ini. Subhanaka la ukhsi thana'an alaika anta kama athnaita ala nafsik. Ya Allah, Maha Suci Engkau ya Allah, hamba-Mu ini tidak mampu hendak memuji, hendak mengira puji-pujian ke atas Engkau sebagaimana Engkau memuji diri Engkau. Artinya, ya Allah, kalaulah Engkau suruh hamba-Mu ini memberi puji-pujian kepadamu sebagaimana pujian yang Engkau berikan pada Zat-Mu, hamba-Mu tak mampu. Hamba-Mu tak mampu. Sebab itu kalau hamba-Mu memuji-Mu dengan subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar,
Hambamu yakin pujian yang hambamu buat ni belumlah layak bagi keagunganmu. Kalau engkau suruh hambamu ini memberi pujian kepadamu sebagaimana engkau puji dirimu, la ukhsi, hambamu tak mampu mengiranya, hambamu tidak mau melakukannya. Nabi merasa lemah. Al-i'tiraf, Nabi mengakui betapa lemahnya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu cara untuk yang perlu disemai. Sebab guru ni satu kekurangan, afatul qalbi, itu bencana yang menimpa hati seseorang, maka penawarannya pun yakni perkara-perkara yang bersifat rohani, yang bersifat rohani. Jamaah sekalian, ada beberapa perkara yang menyebabkan orang itu guru ini semakin halus. Saya tunjukkan beberapa perkara itu. Sebab terpedaya ini sifat yang paling halus sekali. Maklum setan ini makhluk halus, iblis ini makhluk halus. Cara setan menipu manusia tidak sama dengan cara manusia menipu manusia. Kalau manusia menipu manusia itu tarafnya sama, mudah dikesan cara dia. Sama-sama makan nasi kan. Kalau setan menipu manusia, cara dia sangat halus. Lagi pula dia tak nampak, kita tak nampak dia, dia nampak kita. Ada satu ucapan yang diberikan oleh Syekh Ibn Atha'illah. Beliau menyatakan al-hazan ala fiqdanit ta'ah ma'adamil nuhudi ilaiha min alamatil ightirar. Al-hazan ala fiqdanit ta'ah ma'adamin nuhudi ilaiha min alamatil ightirar. Dalam bahasa Melayunya, seulangnya sekali, karena gurur ini afatul qalbi. Gurur itu adalah bencana yang menimpa hati akibat talbisul iblis. Tentulah ia sangat halus, berbeza dengan tipu daya yang dilakukan oleh manusia. Karena ia sangat halus, maka kita mesti cerdas memahaminya. Kita mesti segera cerdas mengesannya. Kita mesti peka supaya kita mudah mengesannya. Segera peka, segera peka, jangan terlalu lama lawan peka. Peka, jangan terlalu lama peka. Minta maaf, kena peka, jangan terlalu lama-lama peka. Al-hazan, al-hazanu, ala faqdanit ta'ah ma'a adamin nuhud ilaiha
min alamatil ightirari. Al-hazanu, rasa sedih, merasa sedih, kecewa mungkin, kesal, menyesal, dan yang semakna dengannya. Ala faqdani ta'ah, kerana terlepas melakukan ketaatan. Baik tu ya. Bila terlepas melakukan, ada peluang ketaatan, ada peluang untuk buat baik, ada peluang untuk buat yang baik, tapi terlepas, lalu hati rasa ruginya lah. Tu bagus tu. Memang sepatutnya begitu. Sebab kalau orang terlepas peluang melakukan kebaikan, tapi hati langsung tidak kecewa, langsung tidak sedih, langsung tidak menyesal, itu namanya dalilun alan timasil basirah. Itu tanda yang mata hatinya sudah mulai blur. Mata hatinya ada katarak. Kalau 2 kali, 3 kali, 4 kali terlepas peluang melakukan kebaikan, dan dia tidak menyesal, tidak kecewa, mata hatinya glukoma. Ini bukan cerita hati, mata hati yang glukoma. Sedih, alah, lah dulu masa saya sehat, peluang untuk belajar ada, saya tak tahu belajar untuk peluang belajar ada. Lagulah bukan jauh sangat rumah aku dengan Darul Ta'lim, tapi kenapa saya tak datang? Lah katanya. Menyesal kan? Menyesal. Alhamdulillah, itu mata hatinya masih celik. Mata hatinya celik, sedih, menyesal. Tetapi ingat, walaupun mata hatinya masih celik karena masih ada peran sedih dan kecewa tadi, ma'a adamin nuhud ilaiha. Walaupun dia sedih, walaupun dia menyesal, tapi tak ada ma'a adami, tiada nuhud. Nuhud itu bangkit ilaiha kepadanya. Dia hanya menyesal, tapi tak ada upaya untuk, saya hanya kecewa lah, saya tak hadiri kelas itu. Asyik kecewa, tapi tak pernah ada usaha untuk datang. Sampai bila dah asyik kecewa. Alah, cepat majlis semalam saya kecewa lah, tak boleh pergi majlis tarawih itu, saya terlepas lagi. Alah, sedihnya lah malam pertama tarawih saya ni, sedih. Malam kedua terlepas lagi, alah sedihnya lah, menyesalnya lah. Malam ketiga terlepas, sedihnya, asyik sedih. Menyesal. Tak ada usaha langsung untuk datang, untuk bangkit. Min alamatil ightirar. Itulah tanda-tanda yang orang itu sudah diserang gurur. Setan sudah menguasai. Itu tanda ightirar. Ightirar itu terpedaya dengan diri sendiri. Nampak mula-mula baik. Ya mas sekalian, kalau tidak sedih, terlepas peluang, tidak menyesal, terlepas peluang melakukan kebaikan, itu nampak sangat buruknya, nampak sangat cacat celanya, mudah dikesan. InsyaAllah setiap kita mudah mengesannya. Oh, ini sifat yang tak baik rupa-rupanya. Kenapa ya saya ni tidak boleh menangis walau terlanjur buat salah? Kenapa saya ni tidak boleh menyesal walaupun terlepas peluang buat baik? Kenapa ya saya ni tidak kecewa walaupun mensia-siakan peluang yang banyak? Itu hati, memang hati mati, hati buta memang. Tapi mudah dengan buruk sangat, nampak sangat kejahatan kita. Tapi tengok kalau yang ini lebih halus lagi. Sedih terlepas peluang melakukan kebaikan, menyesal karena terlanjur melakukan kesalahan. Alhamdulillah, hati masih lembut tu. Tetapi bila setakat sedih, kecewa, menyesal, tak ada usaha untuk bangkit. Nuhud itu bangkit.
untuk tidak mengulangi lagi, supaya tidak menyesal. Min alamatil ightirari, itulah tanda ightirar. Ightirar itu gurur. Rutnya kan sama dengan gurur. Ightirar, hinra'. Halus, sangat halus. Menyesalnya lah tadi saya pergi ke kelas tadi, pada orang jemput kenduri tadi. Saya dah siap-siap dari rumah biasanya kalau kenduri, kemudian suruh baca Yasin sebelum itu. Saya pun dah ready lah, Kak Koci ada nota Yasin kecil. Kemana-mana itu yang dibawakan, sebab bila kenduri suruh baca Yasin. Jadi kalau baca Yasin, okey lah, kalau Yasin bolehlah laju. Baca pun laju, lancar. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Ustaz itu satu hal lah. Biasanya Yasin diajaknya pula membaca surah Al-Haqqah. Saya pun tak pernah dengar apa surah Al-Haqqah. Angkat semuanya. Al-Haqqah mal-Haqqah wa ma adro. Malu aku katanya malu. Sebab Ustaz tu kata, marilah sebelum kita berdoa, kita baca Al-Quran dahulu untuk meningkatkan amalan kita, dan kita ingin mendapat pengajian padanya. Dan insya-Allah bila amalan itu dah meningkat dan Allah terima pula, kita berdoalah pada Allah dengan wasilah amalan kita tadi. Harap-harap doa itu dikabulkan. Dibaca surah Al-Haqqah, terkebil-kebil semuanya. Dah nyesal aku. Lain kali jemput lagi, dah ready Yasin lagi. Dia ajaknya pula baca surah lain pula. Baca surah Al-Hadid. Tak pernah orang buat majlis baca surah Al-Hadid. Dah banyak lagi asyik kena tu, mana memang dah peringatan lah tu. Oh, kalau begitu sepatutnya tak apa, kalau itu saya kena baca juga surah Al-Baqarah. Saya ready juga surah Al-Hadid. Saya ready juga surah An-Naba. Saya ready. Jadi baca apapun tak ada masalah. Ini asyik menyesal masalah tapi tak ada bangkit. Gurur. Itu ightirar. Dan banyak seperti ini jemaah sekalian. Mungkin kalau kita jujur dan ikhlas dalam muhasabah, banyak perkara-perkara yang sepatutnya sekarang ini kita dah tahu tapi kita belum tahu. Kalau kita jujur dalam diri kita muhasabah, banyak hingga hari ini perkara-perkara yang sepatutnya dah lama kita tinggalkan tapi kita belum tinggalkan. Caranya jujur dan ikhlas pada diri sendiri. Dan bila kita dapat mengesan, oh rupanya banyak perkara yang disuruh yang aku belum buat hingga saat ini walaupun sekali. Rupanya banyak larangan Allah yang hingga saat ini aku belum mampu tinggalkan. Lalu menyesal, sedihnya lah, kecewanya lah hidup. Apa akan berlaku pada diri ini jika sekiranya nanti Allah panggil diri ini, ajal tiba, tapi rupa-rupanya banyak perintah-perintah dalam Al-Quran yang belum dibuat walau sekali. Bayangkan, baca Al-Quran lalu bagi tanda jamaah sekalian perintah-perintahnya. Ya, apa salahnya baca Al-Quran ini berbagai cara lah. Khatam sudah banyak kali, baca lagi bagi tanda. Mana-mana perintah bagi tanda. Bagi dah merah ke apa. Atau mungkin perintah yang sudah dibuat hijau ke, yang belum dibuat merah ke, macam tu. Sebab baca 2-3 lembar, lepas tu tengok, banyaknya lah perintah yang aku belum buat selama ini. Lebih malang jika kita mati jemaah sekalian, masih ada perintah-perintah Al-Quran yang kita belum buat walaupun sekali dalam hidup. Bayangkan, tak menyesal macam mana. Selepas kita baca, oh menyesalnya lah, kecewanya. Hanya kecewa, alhamdulillah, sekurangnya hati masih celik. Tapi apa yang berlaku selepas kita rasa kecewa? Adakah kita ingin bangkit, nuhud, atau kita selesa dengan keadaan kita? Kalau kita tiada ada keinginan untuk bangkit, mengejar ketertinggalan, menyempurnakan yang kurang, melengkapkan yang kurang, dia hanya sedar, oh ini bengkok, tapi tak ada upaya meluruskannya.
Oh, tahu itu tak sempurna, tapi tak ada usaha untuk menyempurnakannya. Oh, tahu ini kurang, tapi tak ada usaha untuk mencukupkannya. Itulah yang dimaksudkan alamatul irtiror. Sebab itu tidak ada makna. Hanya sedar setan masih belum, masih ada peluang aku untuk. Tapi okey sikit lah daripada sebelumnya. Sebab yang sebelumnya yang kita pelajari pada siri yang lepas, yakni bila terlepas melakukan kebaikan langsung tidak merasa apa-apa, itu memang tak patut, tak patut. Subhanallah. Kemudian ini satu contoh gurur yang sangat halus sekali, halus. Wah, kalau saya sepintas selalu dah okey dah. Hai kecewa, baguslah kamu menyesal, baguslah awak sedar. Bagus tu kan dah bagus. Awak sedar, baguslah. Eloklah awak sekarang dah sedar. Eloklah awak sekarang sudah tahu kesilapan. Tapi setan masih tunggu, masih halang tu. Walaupun dah sedar tak apa, wahai Adam, sedarlah kamu sepuas-puasnya. Tapi aku nak pastikan kamu jangan nuhud, jangan bangkit. Tidak bangkit. Wa'iyadzubillah. Ini gurur. Halus sekali. Sangat-sangat halus. Dan orang guru mana orang yang sudah kena talbisul iblis yang sangat dahsyat, yang sangat halus. Baik. Termasuk juga jamaah kita kena berhati-hati. Sebab kadang-kadang seperti ini pun juga bukan pengaruh sesiapa ya. Kadang-kadang pengaruh kawan. Setelah dia sedar akan kekurangan diri, lebih itu berkawan pula dengan kawan yang salah. Akhirnya merasa lebih baik ya. Maklum dia berkawan dengan orang yang lebih buruk. Amat rasa lebih baik ya. Bagus juga. Ialah orang yang puasa, orang yang solat, walaupun solatnya ini tak cukup lah. Kadang solat, kadang tidak, kadang solat, kadang dia berasa bersalah. Tapi ketika setelah ia berkawan dengan orang yang langsung tak solat, kan akan merasa baik. Alhamdulillah sekurangnya aku disolat daripada dia. Ya. Sebab itu jadi kena hati-hati. Kita akan huru-huru nanti bila kita silap berkawan. Dengar baik-baik ini. Saya bacakan Arabnya. La tashab man la yanhaduka haluh. Jangan sekali-kali engkau bersahabat, berkawan, berteman dengan orang yang tidak membangkitkanmu keadaannya, yang keadaan dan perangainya tidak membangkitkan kamu, tidak memberi galakan. Jangan berkawan, berteman dengan orang yang keadaan orang itu, perangai orang itu, perbuatan orang itu tidak membuat kamu bangkit. Ya, karena mungkin buruk lah. Tidak membuat kamu lebih baik, tidak membuat kamu lebih maju. Wala yadulluka 'ala Allahi maqaluh. Dan orang yang perkataannya tidak menunjukkan kamu kepada Allah. Ucapannya, nasihatnya langsung tidak menunjukkan, memperkenalkan kamu kepada Allah. Memperkenalkan kepada selain Allah adalah pandai cakap, tapi tak ada satu pun cakapnya yang membimbing kamu mengenali Allah. Dengan orang sendiri jangan berkawan. Rubama kunta musian fa'arakal ihsanu minka suhbatuka ila man huwa aswa halan minka. Karena sering kali berlaku, boleh jadi sering kali kamu sebenarnya orang musik ini orang yang tak baik. Kerana sahabat kamu lebih buruk daripada kamu, menyebabkan kamu melihat dirimu lebih baik. Orang yang kurang baik, tak baik, kemudian bersahabat dengan orang yang jahat, jamaah, persahabatannya dengan orang yang jahat tadi membuat dia melihat dirinya merasa lebih baik. Ya, seperti mana yang saya contohkan tadi lah.
Orang yang solatnya tidak cukup bersahabat dengan orang yang tak solat sama sekali, kan nanti. Orang yang rasuahnya sikit-sikit, lalu bersahabat dengan rasuah yang besar-besar, kan berasa dirinya, aku ni alhamdulillah rukunnya. Rupanya ada yang lebih jahat daripada aku. Enti bersahabat dengan rasuah yang kelas, apa dia panggil? Jurung punya kelas. Ini berkawan dengan, membuat kita akan, alhamdulillah, syukurlah kalau itu syukur. Rupanya ada yang lebih jahat daripada aku. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Anda maghrur sampai bila-bila? Sampai bila-bila akan maghrur? Sebab membuat kita lebih baik. Sepatutnya yang bersahabat dengan yang lebih baik, bersahabat dengan orang yang perangainya membuat kita lebih baik, menjadi lebih baik, yang ucapannya membimbing kita, yang sifat dan keadaannya membuat diri kita ni, la ilaha illallah, buruknya aku ini, jahatnya aku ini, bodohnya aku ini. Kalau ini tidak dijaga, habis jamaah sekalian. Sepanjang hayat kita, ya kita akan menjadi, itulah, permainan iblis, permainan iblis. Sebab iblis dan syaitan, saya kata ini, terlalu halus, terlalu lembut untuk memerangkap anak Adam dengan talbisnya, Wahib bin Al-Warad, salah seorang ulama ihsan, nama dia Asy-Syaikh Al-Wahib, Wahib bin Al-Warad. Beliau berkata, la yakunu hammu ahadikum fi kathratil amal. Nah, ini termasuk guru-guru yang halus sangat. Secara umum, sebab nanti bab yang kelima seterusnya itu guru-guru yang khas. Bagaimana talbisnya iblis kepada ulama sehingga ulama itu maghrur. Bagaimana talbisnya iblis kepada orang yang beribadah sehingga orang yang kuat ibadah itu maghrur. Bagaimana talbisnya iblis kepada orang dalam berakidah. Bagaimana talbisnya iblis kepada pemimpin sehingga pemimpin pun maghrur. Talbisnya iblis kepada orang yang zuhud sehingga zuhud pun maghrur. Talbisnya iblis kepada orang awam, tul amal, dan banyak lagi, kan sudah ada 13 bab nanti. Ada 13 bab. Ini baru bab yang keempat, menjelaskan ini pengertian ini. Baik, kata Wahib bin Al-Warad, la yakunu hammu ahadikum fi kathratil amal. Janganlah sekali-kali sikap keprihatinan seseorang kamu, mana singgap ambil berat nih, seorang kamu dalam banyaknya amalan. Maksudnya, janganlah sekali-kali seseorang kamu itu mementingkan banyaknya amalan. Kathratul amal, amalan yang banyak. Risau sungguh kalau tak boleh beramal banyak. Risau sehingga dia buat amal banyak-banyak. Jangan, bukan itu. Walakin liyakun hammuhu fi ihkamihi wa tahsinihi. Tetapi hendaklah perhatiannya, keprihatinannya, tumpuannya pada bagaimana nak mengikhlaskan dan mencantikkan amalan. Kalau ikut bahasa Al-Quran, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Janganlah seseorang itu terlalu takut, terlalu mementingkan kuantiti amalan, tapi hendaklah ia mengambil berat mementingkan kualiti amalannya. Apa sebab?
fa innal abda qad yusalli wa huwa ya'silla fi salati. Macam mana nak memahami ini? Karena sesungguhnya boleh jadi ada seseorang hamba yang sedang solat sedangkan ia telah maksiat kepada Allah dalam solatnya. Macam mana maksiat dalam solat? Ya, jamaah rujuk semula pelajaran kita dahulu al-khusyu fi solat dulu, yang kita telah pelajari bersiri-siri dahulu. Macam mana maksiat dalam solat, bukan disebutkan sekali. Wa qad yasumu wa huwa ya'silla fi siyami. Dan seringkali seseorang itu puasa sedangkan ia maksiat kepada Allah dengan puasanya. Kalau orang maksiat pada Allah dengan mencuri, itu nampak sangat senang nak kesan. Orang maksiat kepada Allah dengan melalui apa? Melalui menipu. Itu nampak orang pun sedar. Oh, baru saja awak buat maksiat pada Allah ya. Apa sebab? Tadi menipu. Oh ya, saya tahu. Tapi perasankah seseorang maksiat pada Allah dengan solat, maksiat kepada Allah dengan puasanya? Kan susah kan? Macam mana sembah Allah solat dengan maksiat dengan solat? Macam mana boleh maksiat melalui puasa pula? Ittaqillah anta subbal iblis fil alaniyah wa anta sadiquhu fis sir. Takutlah kamu kepada Allah, sebab boleh jadi kamu ni mencela iblis, memusuhi iblis, membenci iblis fil alaniyah, dalam keadaan terang, nyata, zahir. Lidah kita mengutuk iblis, ucapan kita kutuk iblis. Kita pun kata a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lidah kata begitu. Wa anta sadiquhu fis sir. Sedangkan engkau pada hakikatnya sahabat karibnya fis sirri, dalam sembunyi-sembunyi. Tanpa kita sedari kita sahabat karib kepada iblis, walaupun lidah kata a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Apa yang dimaksudkan oleh Wahib bin Warad ni? Kembali pada yang saya katakan di depan tadi. Orang yang ibadah, jemaah sekalian, lalu dengan ibadahnya kan, orang yang beribadah dan dengan ibadahnya melihat ibadah tadi amalan yang besar, melihat ibadahnya merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, melihat dengan ibadahnya orang itu akan merasa hebat daripada orang lain. Yang dipanggil guru tadi, ujub tadi. Bukankah itu maknanya telah menderhaka pada Allah dengan ibadah? Ibadah boleh menjadi sarana maksiat seseorang kepada Tuhannya. Itu guru yang paling dahsyat. Kalau maksiat, yang maksudnya kalau mencuri menjadi wasilah seseorang maksiat kepada Allah, itu senang nak faham. Tapi bila ibadah tanpa dia sedari menjadi wasilah maksiat seorang hamba pada Tuhannya, bukankah itu gurur yang paling dahsyat? Gurur yang paling dahsyat. Solat, tetapi dengan hakikatnya solat itu wasilah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Quran kata fawailul lil musallin, kan? Celaka orang yang solat. Macam mana orang solat tapi celaka ya? Orang solat celaka maksudnya ya celaka lah. Solat tapi celaka. Alladzina hum an solatihim sahun walladzina hum yuraun wa yamna'unal ma'un. Dia solat tapi celaka. Dengan dia maksiat pada Allah dengan wasilah solat. Puasa, boleh jadi seringkali seorang hamba sedang berpuasa tetapi maksiat kepada Allah dengan puasanya. Jadi puasa sebagai wasilah ia bermaksiat, menderhaka kepada Allah. Macam mana dianya?
Nabi bersabda, kam min sha'imin laisa lahu min siyami ilal atas wal ju'. Betapa banyaknya orang yang berpuasa yang tidak mendapatkan apa-apa ganjaran akhirat walau sedikit, ilal atas wal ju', kecuali lapar dan dahaga. Tak tertipu macam mana. Saya kata nanti orang menderhaka pada Allah dengan sebab langgar yang ditegah, senang, nak faham senang. Kau ni janganlah menderhaka pada Allah. Perbuatan kamu ni dosa, kamu sudah menipu, kamu sudah mencuri, kamu sudah menganiaya orang, ini dosa. Senang nak sedarkan orang seperti ini. Maksiat dengan melakukan yang ditegah. Tapi ini tidak. Ketaatan pada Allah menjadi wasilah penderhakaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Wahib bin Warad, Anda hanya mampu mengutuk syaitan dengan lidah. A'udzu minasyaitonir rajim. Benci syaitan, faham syaitan. Wa anta sadiquhu fis-sir. Sedangkan Anda sahabat karibnya fis-sir, dengan senyap-senyap. Sebab itu ada satu ungkapan. Ungkapan ini kan saya katakan untuk membimbing kita supaya tidak gurur nih jamaah sekalian. Coba fahami betul-betul. So ini masalah hati ini jadi memahaminya juga dengan hati ya. Kalau hanya dengan fikiran susah sikit. Rubbama fatahalaka babat ta'ah wa ma yaftahu laka babal qabul. Seringkali Allah hanya membukakan bagimu pintu ketaatan, tetapi Allah tidak membukakan bagimu pintu qabul. Qabul itu maknanya diterima. Kemana? Boleh jadi dalam hidup ini Allah hanya bukakan kepada kita pintu taat. Dibagi peluang untuk taat, bagi peluang untuk buat yang disuruh. Itu kan pintu taat. Tapi Allah tak bukakan pintu qabul. Pintu untuk amalan itu diterima tak terbuka. Jadi kita hanya mampu taat kepada Allah, tapi amal tolak lah. Wa rubama qada 'alaika dhanba fakana sababan fil wusul. Dan seringkali boleh jadi Allah tetapkan atasmu dosa, dan boleh jadi Allah tetapkan atas kamu buat maksiat, yang dengan melakukan maksiat itu sababan, menjadi sebab, fil wusuli, menjadi sebab untuk kamu sampai dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahasa yang mudah, seringkali ibadah yang dilakukan oleh seseorang membuat orang itu makin jauh daripada Allah. Dan seringkali maksiat yang telanjur dilakukan oleh seorang itu membuat dia makin dekat dengan Tuhan. Bunyi dia terbalik. Sebab biasa kita dengar, yalah, kalau kita nak dekat dengan Allah dengan taat. Kalau orang taat tu mana dekat dengan Allah. Kalau orang buat maksiat tu maknanya jauh daripada Allah. Yalah, memang begitu biasanya. Tetapi jangan lupa, sering, walaupun tidak selalu, sering, dengan sebab ketaatan orang tu makin jauh daripada Allah. Dan dengan sebab terlanjur buat dosa, orang itu malah makin dekat dengan Tuhan. Ini ajaran apa ni? Dengar dulu. Famaksiyatun awrathat dhillan waftiqaran khairun min ta'atin awrathat izzan wastikbaran. Maksiat yang boleh menimbulkan rasa hina, maksiat yang boleh menimbulkan perasaan iftikar, berhajat kepada pengampunan Allah,
maksiat yang boleh menimbulkan rasa takut kepada Allah lebih baik daripada ketaatan yang menimbulkan rasa bangga dan ujub. Anda setuju? Saya tak kata maksiat lebih baik daripada taat ya. Jangan salah faham, jangan dikerat-kerat nanti bahasanya. Jangan, oh maksiat itu lebih baik daripada taat. Siapa kata? Oh rupanya mencuri itu lebih baik dari sedekah. Baru saya tahu. Leh, siapa yang kata begitu? Maksiat yang boleh menimbulkan rasa hina, rasa berhajat kepada Allah, rasa takut kepada Allah lebih baik daripada ketaatan yang menimbulkan sifat izzat, bangga dan ujub. Saya nak bagi satu contoh. Agak-agak apa jemaah sekalian yang mendorong si anak muda yang telah berjaya dengan kesilapannya, terlanjurlah, bukan berjaya, terlanjur membunuh 100 orang. Dalam hadis sahih, dahulu ada di kalangan Bani Israel orang yang telah terlanjur membunuh 100 orang. Dosanya dosa besar nih. Membunuh seorang pun dah dosa besar dah. Ini 100. Ya 99 campur 1 lah. 99. Masa 99 baru 99, dia masih takut kepada azab Allah. Dia tahu peluang untuk mendapat pengampunan selagi belum mati maknanya ada. Walaupun sesusah manapun dia cuba nak dapat pengampunan. Jumpa padri, bolehkah, adakah peluang untuk mendapatkan pengampunan daripada Allah? Sebab dosanya terlalu banyak dan besar. 99 orang dibunuhnya. Padri yang pandai tapi tak bijak tadi jawab, tiada esok bagimu. Apa lagi, penggal aja lah. Bunuh cukup 100. Tapi masih rasa takut lagi. Ya apa yang akan berlaku pada diri ini di akhirat? 100 orang aku dah bunuh. Menyesal. Inilah yang saya kata ni. Agak-agak boleh menyesal kalau dia baru balik haji. Kalau orang ni lepas balik haji, agaknya boleh menyesal. Takut begitu kuat sekali. Tak boleh kan? Yang menimbulkan rasa takut kan terlanjur tu lah. Jumpa, cari kemudian adakah pribadi boleh? Oh ya, boleh. Tapi kamu mesti kena tinggalkan kampung halaman kamu. Nampaknya ni persekitaran environment yang sangat-sangat tidak kondusif. Selagi kamu tinggal tempat kamu, perangai kamu tidak akan berubah. Kamu mesti cari tempat, cari sahabat yang semuanya senasib dengan kamu. Adakah Tuhan? Ada. Mana tempatnya? Ni. Kau mesti segera tinggalkan kamu. Apalagi karena dia dapat khabar ini satu harapan ni. Roja dipanggil. Roja. Dalam diri ada roja ada harapan. Tempat itu disebutkan, bukan main gembiranya. Dia pergi, dalam hatinya ada roja, mengharapkan pengampunan Allah, dan juga ada rasa takut kepada Allah karena dosanya terlalu banyak. Kan pergi ke tempat yang diberitahukan, ditekankan. Belum pun sampai ke tempat tujuan, ajal dah menjemputnya. Nabi bagi tahu orang tadi masuk surga atau neraka. Masuk. Apa yang menyebabkan dia begitu sekali? Dia menyesal atau bangga ketika itu? Menyesal. Yang menyebabkan menyesal tadi lepas balik haji atau lepas bunuh? Lepas bunuh orang tu. Sering kali jemaah sekalian, ini bukan selalu ya, sering maksiat yang boleh menimbulkan rasa. Tapi jangan sengaja buat maksiat ya, sebab biasanya kalau sengaja ni tidak akan timbul penyesalan. Salah satu syarat taubat kan menyesal kan. Suatu perbuatan yang disengajakan ini biasanya susah tidak menyesal. Nabi pun bagi tahu kita, kullu ummati mu'afan ilal mujahirin. Semua umatku akan diampun dosanya kecuali orang secara sengaja buat dosa. Kita tengok maksiat yang seperti yang boleh menimbulkan rasa menyesal, hina, takut
Jadi pergi meninggalkan kampung halaman dia, khaufun tama'un, khaufun tama'un, khaufun tama'un. Takut berharap, takut mengharap, takut lagi mengharap, takut mengharap, takut. Sampailah dia menemui ajalnya. Masuk surga orang tu. Subhanallah. Sementara bila seseorang buat amalan, ketaatan, macam-macam ketaatan, macam-macam perkebaikan dibuatnya. Ima hablum minallah wa ima hablum minan nas. Tetapi ketaatan yang dilakukan, amal soleh yang dibuatnya, penuh dengan riak, penuh dengan ujub, tak ada langsung lillahi ta'ala. Apakah kita fikir dengan ketaatannya itu akan sampai pada Allah? Bukankah dengan ketaatannya dia akan menjauhkan diri pada Allah? Ketaatan yang menimbulkan sifat izzan wastikbaran, ini sebenarnya tidak ada nilai sama sekali. Orang tu maghrur. Bukan salah ketaatan dia. Nah, di sini jangan salah faham. Nah, jangan salah faham. Sebab tempoh hari saya nyatakan bahawa orang beramal ni mesti ada dua keadaan. Satu namanya husnul a'mal. Husnul a'mal maknanya baik amalnya. Amal dah baik dah, dari segi luaran dah baik. Semua perintah dah dibuat, semua larangan dah ditinggal, hablum minallah bagus, hablum minas bagus. Itu maknanya husnul a'mal. Amalnya dah baik. Yang belum baik orang tadi mungkin husnul ahwal. Husnul ahwal maknanya baik keadaan dia, baik dalaman dia. Jadi jika ada orang solat tapi masuk neraka, ya bukan karena solatnya itu, ahwalnya yang tahu. Solat sudah baik dah. Bukan sedekahnya yang banyak itu yang tak baik, hatinya itu yang belum baik. Jadi bila orang mampu sedekah banyak, teruskan sedekah banyak itu. Habis bagaimana kalau tidak ikhlas? Jangan diubah sedekahnya, ubah hatinya. Ini kadang-kadang terbalik. Dah, orang kata kalau sedekah ni kalau tak ikhlas banyak-banyak tak ada makna. Elok sikit tapi ikhlas. Jadi macam saya yang dah terlalu banyak ni, tak payah banyak-banyak, sikit saja, asal ikhlas. Jangan dibetulkan amalnya, amalnya dah betul. Dah banyak dah betul dah. Jangan itu yang diubah. Yang diubah yang dalam, yang selama tak ikhlas itu diikhlaskan. Jangan oh yang amal yang banyak tu rupanya tak ikhlas, elok yang sikit biar ikhlas. Ya alam, habis yang sikit tu berapa? Yang ini nampaknya belum, tak apa, aku kurangi lagi biar ikhlas. Lepas tu nanti lama-lama setan begini. Amal pun tak kira banyak ataupun sikit, bila tak ikhlas, tak baik. Lebih baik tak payah amal. Kalau begitu bagus, lebih baik tak amal lagi tanya. Ya. Beramal pun kalau riak tak ada makna. Elok tak ada amal. Kalau kamu ingin tak ada riak, jangan beramal. Sebab amal ini penyakit orang riak itu penyakit orang beramal. Orang yang tak ada amal, riak tak ada. Dia oh iya pula ya. Elok tak ada amal. Jadi cuba riak tak ada. Itu dah maghrur, makin maghrur. Dia benda salah tapi yang dibetulkan silap. Amalnya sudah betul, yang salah ialah ahwalnya. Inilah, jadi setan di sini bukan nak membetulkan atau menyesatkan kita oleh amalan-amalan dah betul dah, taat tu betul. Kan? Taat itu betul. Tetapi setan tengok orang yang dah taat, tak apa, saya masih ada peluang. Saya tidak kisah hamba anak Adam ni dah buat taat tidak, saya tidak kisah, tapi saya ingin bahagian. Kan hatinya. Setan nak pastikan, nak bantu anak Adam ini. Dengan ketaatannya bukan timbul rasa tawadu. Dengan ketaatannya bukan takut amalnya tidak diterima, seperti mana sebutkan awal tadi. Dengan amal atau ketaatannya dia yakin amal itu akan diterima, sehingga istighfar pun tak ada, mohon pun tak ada, rasa takut tak ada. Yang ada ujub. Ya, akhirnya maghrur. Sementara anak Adam yang berjaya disesatkan oleh iblis dengan melakukan maksiat, iblis masih belum puas. Walaupun aku dah berjaya menyesatkan anak Adam ni, membujuk, merayu Adam ni dengan buat maksiat, iblis masih belum boleh tidur nyenyak. Iblis masih fikir, yalah betul, sekarang aku dah kalahkan dia dengan maksiat. Tapi apa yang berlaku? Iblis nak jaga betul hati dia ni. Jangan sampai timbul penyesalan. Kalau ada menyesal pun tolong menyesal sahaja. Jangan ada ada timbul lagi bangkit untuk memperbaikinya.
Kalau nak bergerak, nak bertaubat, masukkan lagi gururnya. Jangan taubat sekarang, kan masih lama lagi. Lagi pula kalau awak taubat sekarang, minggu depan buat lagi, itu namanya mempermainkan Tuhan. Oh iya pula ya. Tangguh lagi. Tapi tak boleh, mana tahu kalau tiba-tiba mati nanti saya nak taubat, Jangan. Benar awak ni berdosa, tapi awak kena sedar, yang buat macam awak ni bukan awak seorang, di luar sana banyak. Tengok, oh iyalah, sekurang awak ni kira okey, baru 2 kali, yang lain dah 6 kali dah. Oh iya pula, dah mari undur lagi. Aku ingin bertaubat lagi. Iblis masih kata jangan dahulu. Betul awak tu buat dosa dan awak ingat itu bagus, tetapi jangan terlalu menyesal sangatlah. Awak ni anak Adam, bukan malaikat. Bila anak Adam mesti berdosa lah. Relax saja dulu. Ini terus dikira. Sebab itu walaupun iblis berjaya menyesatkan anak Adam sehingga membunuh 100 orang, iblis akhirnya gagal terus memasukkan gururnya. Orang tadi tidak, aku mesti segera mohon ampun. Aku takut akan dosaku. Aku takut akan Allah. Aku ingin menggunakan. Nah, di sini iblis gigit jari. Sebab itu dia masuk surga. Buat dosa sebanyak itu akhirnya masuk surga. Subhanallah. Itulah yang saya maksudkan tadi. Maksiat yang menimbulkan rasa insaf menjadi orang lebih baik daripada ketaatan yang menimbulkan izan wastikbar. Bukan maksiat, jangan katakan jangan dipendekkan ya. Al maksiatu khairum minat ta'ah. Itu kacau nanti. Maksiat itu lebih baik daripada taat. Bukan itu. Bukan itu. Yang paling baik memanglah taat dengan ikhlas. Oh, itu memang super baik. Dan kalau terlanjur buat maksiat, ya ikuti dengan penyesalan. Menyesal. Dan bila menyesal, jangan berhenti menyesal. Mesti nuhud. Jadi iblis ini tak ada ruang langsung nak teruskan terus. Tak ada ruang langsung. Ingat ya, iblis ini saya tadi yang jadi mangsanya, yakni hati. Jadi sangat halus, makin halus. Kalau kita pelajari lebih jauh yang masuk gurur ini, berdasarkan hadis Nabi, berdasarkan Al-Quran, makin ke dalam, makin halus. Tak nampak, memang tak nampak langsung. Namanya gurur kan. Tak berdaya dengan diri sendiri. Jadi makin halus. Dan ini dilakukan iblis sepanjang masa. Tidak ada masa cuti, walaupun Wishak Day. Iblis tak cuti, walaupun Wishak Day tak cuti. Iblis tak mati, iblis tak demam. Ketika kita demam pun iblis tidak demam. Terus. Dan itu telah kita pelajari dalam ayat Quran. Pemusuhan iblis kepada manusia, pemusuhan setan kepada manusia, Allah kata aduun lakum. Bukan aduukum, bukan musuh kamu, tapi musuh bagi kamu. Bukan musuhmu. Itu kita telah pelajari dulu bab yang pertama itu. Yang pertama sudah panjang lebar. Itulah ya mas sekalian, tambah saya tentang gurur. Jadi harap-harap bermanfaat bisa saya menyampaikan. Berhati-hatilah kepada musuh yang satu ini. Renung, sebab kita kena banyak merenung. Sebab musuh kita ini tak nampak. Kalau takut terpedaya dengan orang itu, ya jangan dekati orang itu. Itu aja dah. Kalau takut kena tipu umpamanya, ya jangan dekati senang cerita. Jangan go dengan sebab manusia senang, mudah kenakan. Ilmunya sama dengan kita. Ilmunya sama dengan kita, bahasanya sama dengan kita. Tapi bila syaitan dan iblis itu kena, kena cari maklumat dalam Quran. Quran kata begini maknanya. Sangat halus, sangat pintar, sangat bijak. Sebab iblis ini memang dicipta oleh Allah punya kebijakan sangat-sangat pintar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dan kita jalan yang benar. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lakhusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.